Susi pamit, Sang Hyang Betari ring Pura Dalem Betén Kendal. Busan di griya ulung kéné. Aduh, man kéné san, man griya san. Ulung san kéné pelinggih tu. Ulung kéné ané uncuk tu kan. Oh. Sing ulung kan tu. Nah, sing nah tu. Nempel, nempel gitu ya di kéné. Ah, ulung tu, sing kelés tu ulung dan tu. Nah, nah.